Hola, preséntase por favor. Hola, mucho gusto. Eh, soy el soldado tigre. ¿Tigre? Sí, esa es mi chapa de la unidad, eh, de la unidad 47 de asalto y sabotaje. Soy colombiano, nací en la ciudad de Medellín. Eh, eh, me gusta el, el, el ejército. Eh, siempre he sabido eh, que es como mi pasión. He decidido venir aquí a Ucrania a, a luchar, a defender la causa. Sé que no es mi país, pero pues me parece que Ucrania es un país muy lindo. He entrado en misión, he entrado una vez. En esa vez nos tocó el desembarque en Brawley. Eh, íbamos hacia unos puntos eh, un poco retirados eh, prácticamente en Rusia. Eh, teníamos buena información de mi comandante. Eh, hicimos un desembarque. Eh, horas. Eh, más de, bueno, eh, desembarcamos y ahí mismo desembarcamos. Eh, y el PB, los drones, eh, nos atacaron. Eh, un soldado herido, como teníamos un punto de. de, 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 de como un búnker. Nos refugiamos en el búnker, primeros auxilios al soldado y eh, eh, coordinar con base para que nos informara el desplazamiento. Eh, soldado herido, lo dejamos en el búnker, base nos dio información hacia dónde nos teníamos que dirigir. Eh, inmediatamente eh, no esperamos, no perdimos tiempo, eh, tenemos que movernos rápido. Eh, como esta guerra es con drones, el enemigo está retirado, nosotros tenemos como una forma de defendernos. Eh, utilizamos esa forma de defendernos para poder avanzar con seguridad, asegurándonos de que los soldados íbamos a estar, vamos a estar bien, por la maraña. Eh, campos abiertos, eh, nos toca utilizar el inhibidor. El inhibidor lo activamos y apenas lo activamos, la marcha tiene que ser más rápida de lo que venimos porque no podemos dejar que se nos descargue. Eh, nosotros hicimos un avance siempre un poquito largo, con mucha seguridad. Llegamos al punto del asalto. Como teníamos de referencia dos casas, nos reagrupamos ya cinco soldados en una sola casa. Ahí eh, hicimos el plan. Íbamos a atacar tres por un lado y dos iban a envolver por el otro para que fuera más certero el ataque. Sabíamos que el enemigo estaba por ahí presente, pero no sabíamos pues en qué lugar. Si exactamente ahí o en la maraña. Eh, sí, mi comandante con el que yo iba. Él hizo el asalto con otros dos soldados. Excelente. Llegaron, vieron el búnker, eh, se arrimaron, granada, disparos, ta, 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 y retrocedieron a esperar que el enemigo que iba a lanzar o cómo iba a hostigar, como nosotros éramos dos apenas los que estábamos envolviendo, vimos que detrás de un brawly salieron unas ráfagas. ¡Ra! ¡Rá! ¡Ra! ¡Rá! Eh, como nosotros estábamos eh, envolviendo, esperando que ellos salieran para poder causarles el daño, eh, nos notamos que salía fuego de, de la maraña, de un brawly. Yo le comunico al, al soldado que está conmigo, enemigo a las tres, enemigo a las tres, cubrirme que le voy a lanzar la granada. Mi dragoniante automáticamente apunta y dispara, ¡ra! Mientras que él dispara, yo saco dos granadas y lanzo una. ¡Fa! Y grito, granada en el aire. S saco mi automática y cuando dis explota la granada, yo cojo el otro lado. ¡Ra, ra! Vaciando el proveedor completamente. Vimos que el enemigo no respondió, sino que retrocedió por el mismo camino que dejó el brawley quemado. Eh, base, base al ver que el, no, el enemigo retrocedió y nosotros teníamos que cubrir esa posición, Base aún mismo nos dijo, cubrirse, cubrirse. Eh, nosotros al ver que Base nos da la orden y nos dice cubrirse, viendo que ya los otros se habían metido al búnker que asaltaron, nosotros tomamos la decisión de regresar a la segunda casa, a la segunda posición, para cubrir a los que estaban adelante a las tres. Y a las 9, a las 3. Eh, así estuvimos durante un día, esperando que ellos vinieran a atacarnos. Teníamos los ucranianos, éramos 8, eran ocho ucranianos y cinco colombianos. Bueno, eh, los rusos eh, solamente mandan a los norcoreanos dos, tres para puesto de escucha y observa. Eh, ¿Qué distancia? Distancia eh, no, eh, mínima, ellos estaban por allá a, a 20 metros, los mandan a que ellos se aproximen lo más que puedan. Eh, nosotros al escuchar que eh, los enemigos se querían venir, nos tocó los colombianos tomar, a reagruparnos, los cinco, en la posición de más adelante, los ucranianos estaban aquí atrás, eh, al ver nosotros que el enemigo buscaba siempre por las tres. Ay, nos dice base enemigo por las tres Eran como las que estaba tarde, eran por ahí la una de la mañana. el movimientos tienen que ser en la noche. Entre más se mueve en la noche, tiene más posibilidades que los drones no te observen. Y si te ves, pues muy hostigado por los drones, prende, prendes un inhibidor. Base nos dice enemigo a las tres Comandante de los colombianos dice: Vamos a hacer una línea de fuego. Salgan tres soldados y hacen una línea de fuego y disparo con control, no a rara ra, sino disparo tan, tan, tan para escuchar y observar de dónde disparan. Eh, nosotros al hacer la línea de juego, lo primero que yo hago es hacerme en el medio y mis dos compañeros a los lados y yo les digo, bueno, yo voy a tirar granadas, saco una granada y grito ¡granada en el aire! Como para que el enemigo sienta la presencia de que, no, de que no pueden llegar tan fácil. Tiro la granada, mis amigos disparan, ta, ta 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 ta, ellos me cubren, ta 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 ta, yo disparo en la mitad, tan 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 tan. El enemigo al ver que le salimos con una línea de fuego, retroceden, se devuelven por ese mismo camino. Como nosotros sabemos que esta guerra es modernizada, sentimos la presencia de un dron. Como estábamos ocupados disparando y defendiendo y vimos que nadie respondió, tomamos la decisión de volver a ingresar. Entonces grita el primero, eh, retrocediendo, y yo le grito, cubrir. De ahí yo le digo, retrocediendo y el otro compañero, cubrir. Nos instalamos otra vez dentro del búnker. Al sentir la, la, la explosión de la granada y los, y la, y las y los, y no, los disparos, los rusos automáticamente. Gran, eh, artillería. Boom, boom, boom. Como nosotros somos colombianos, nosotros le cogemos el tiempo a la artillería. Entonces la artillería empezó a disparar 40 minutos seguidos. Boom, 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 40. Boom, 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 boom. Pasaban las, pasaban las esquilas. Yo, al ver que pasaron 40 minutos de teto, que paran y le digo a mi comandante, voy a coger el tiempo mientras que cargan. Resulta y pasa que se demoraron 15 minutos. Aprendimos que ellos disparan 40 minutos de artillería y descansan 15 en unas ocasiones. Eh, eh, ahí aprendimos a cogerle el tiempo a la artillería. Eh, aguantamos la posición. Eh, ya llevamos por ahí dos, tres días. El otro equipo que tenía que hacer el asalto más adelante mm, entró en el Brawley. Los rusos, eh, eh, desde que el Brawly llegó, ¡boom, boom, boom! Duro contra los brawlys. Dañaron el Brawley. Los otros se bajaron y se metieron a una maraña, a un búnker. Los esperamos. Un día y una noche, para que hicieran el avance de noche, para que ellos subieran con seguridad. Ellos decidieron moverse como en la madrugada, ya estaba aclarando, tengo entendido. Al ellos moverse en casi de día, el dron los detecta y uno de ellos no utiliza el inhibidor y el dron cae en la mitad de los dos, hiriendo a los que iban a hacer el asalto más adelante. El comandante con que yo estaba me dice: Hirieron a los que van a hacer el asalto. Vamos a hacer el asalto nosotros. Esperemos órdenes. ¿Quién fue el comandante? El comandante es, es Gancho. Gancho. Gancho, eh, un buen comandante, eh, experiencia militar en el ejército de años, de muchos años. Eh, y nosotros siempre escuchamos y, y observamos lo que él quería sí, sí. para hacerlo sí. en el movimiento sí. Eh, sí. nosotros al ver que no venía no, no dejaban que, las, que los apoy, que apoyos que refuerzo llegara tomamos la decisión de que nos iba a tocar hacer el asalto eh, miramos miramos qué munición teníamos y qué, qué granadas teníamos ya estábamos muy poco de munición eh, al ver que no teníamos suficiente munición, eh, le dijimos al comandante, comandante, eh, no tenemos tanta munición y estamos un poco débiles. El comandante nos reúne y nos dice, ¿qué hacemos? Tomemos todos una, una opción. Eh, todos, todos estuvimos de acuerdo en quedarnos en esa posición, aguantar, resistir. Hasta eh, llevábamos ya cinco días resistiendo. Ya estábamos sin agua, ya solamente teníamos, eh, como decir, un, unas proteínas muy poquitas, ya se nos había acabado prácticamente todo y estaba cayendo, estaba nevando mucho, estaba haciendo mucho frío. La hipotermia, toda la, todos los cinco días nos estuvo acompañando. Eh, nosotros, a los cinco días, vimos que los rusos empezaron a, a con el dron Kamikaze y el dron de las granadas a en el búnker. Al nosotros ver eso, al quinto día, nosotros dijimos, no, nos va a tocar replegar a la casa para ver qué agua y qué comida tienen y qué munición tienen para volver a tomar esa posición. Retrocedimos. Cuando retrocedimos a esa casa teníamos el inhibidor bueno. Cuando ya llegamos a esa casa, el inhibidor nos empezó a fallar. Nosotros, eh, por seguridad, nos cubrimos con los ucranianos. Todos juntos. Empezamos a excavar dentro de la casa una trinchera. Eh, los ucranianos necesitaban ir por comida, mandaron unos ucranianos a, por comida y munición para los mismos ucranianos. Desgraciadamente los alcanzó la artillería. En el desplazamiento, repliegue hacia atrás, fallecieron. Eh, fallecieron, eh, salieron como cuatro. De los cuatro fallecieron como, como, como dos y dos quedaron muy mal heridos. Eh, nosotros no, nosotros anonados, pues dijimos, no, aguantemos la posición, sigamos, no dejemos la posición acá, curámosla. Los rusos, artillería, eran dos casas, que eran los puntos de señalización, y los, los rusos nos triangularon una. Eh, habían como cuatro ucranianos, eh, lastimosamente fallecieron en la causa de él de su de su padre de aquí de Ucrania luchando por Ucrania eh, me parece que son muy muy valientes pelean hasta el final eh, mis respetos eh, nosotros al ver que triangularon la primera casa como al sexto día empezaron a triangular la de nosotros ya está la casa y ya cae a los morteros a dos tres metros de la casa hasta que un mortero impactó casi dentro de la casa. Cuando impactó, nos, hizo, nos hicieron dirigirnos hacia el búnker que había al lado de la casa con los ucranianos. Nos refugiamos. Al ver ellos que nos refugiamos, paró a la artillería. Entonces empecé a, como a coger tiempo. Y yo dije, paró la artillería, pero paró porque nos metimos al búnker. Mandan el dron a mi casa. ¡Ah! Le pusimos una mera sábana, y la sábana nos, nos atajaba, que no entrara la, la pelota, sino que la granada quedaba ahí. Y como pusimos un muro de los que se cayeron en el piso, rebotaban las esquirlas de para de pa allá y no de para adentro. Nosotros dijimos: aquí aguantamos, vamos a luchar. Los rusos apenas vieron que nosotros nos atrincheramos y solamente nos atacaban con drones, no venía infantería, y la artillería no nos hacía absolutamente nada. Nos tiraron gas venenoso en dos ocasiones. Mi comandante me había dicho: lleve las mascarillas. Nosotros teníamos mascarillas, pero se habían quedado en la casa, arriba donde nos estaban bombardeando. Yo llevé la mía porque la tenía en la espalda. Al ver que nos gasearon, dos soldados, mi comandante colombiano y yo, decidimos abrir lo que habíamos puesto para que las esquilas no nos afectaran. Yo, que tenía el único la máscara, abrí y mi comandante salió. Y yo salgo detrás de él prestando seguridad y nos metemos solo dos a la casa. Cogemos las, cogemos las caretas y se las empezamos a tirar a los muchachos al búnker. Él me dice, tíreselas, tíreselas. Y yo cojo, fa, fa, le tiramos tres caretas. Ya estábamos tranquilos que ellos tenían caretas y estaban con cubierta. Yo y mi comandante quedamos en la casa. Eh, ahí volvió la artillería. El drone no, no entraba, estaba todo, todo tapado con tablas. Al ver que ya un, que un, cayó la artillería dentro de la casa, sentí un ¡pum!, demasiado de grande. Cuando yo sentí fue que toda esa tierra y toda esa madera me golpeó y yo al ver que eso me hizo así yo me reaccioné tirándome al piso. Cuando me tiro al piso miro el hueco de la trinchera e inmediatamente salto, me meto ahí y yo siento que me dieron. Yo lo primero que hago es que yo nos... A los primeros auxilios uno tiene el torniquete, yo saco el torniquete, lo desajusto, me lo mando por debajo del pie, me lo aprieto. Lo aseguro y ahí sí llego a quitarme la bota. Cuando me quito la bota, resulta y pasa que estaba con un proyectil perforado de aquí por debajo del talón, aquí al empeine. Mandaron el dron kamikaze. Se mete el dron kamikaze y solo había una sola ventana destapada. Yo al verme herido y mi comandante en la esquina gaseado, le digo mi comandante, le voy a tirar una granada al dron, saco la granada y la desaseguro, me la coloco en el pecho y le digo, mi comandante, dron a las tres por la ventana, le voy a tirar una granada. Mi comandante me dice, hasta, última, hasta último momento no la puedes tirar, hasta que ya veas que sí se va a meter del todo. El dron al bregarse a meter por un hueco, pega en una espueleta y como bota hacia afuera y cae en la manga y queda pitando. Pip, pip, pip. Yo al ver que él cae, salgo de la trinchera, aseguro la granada y le digo a mi comandante, lo voy a rematar, voy a rematar el dron que cayó. El comandante me dice, no los tores, déjelos quietos, déjelo que se vaya ese dron. Yo al ver que era un soldado con experiencia, un veterano de guerra, yo automáticamente obedezco la orden, guardo mi granada, pero... Llego a tapar los huecos. Pa, pa. Empiezo a tapar otra vez. Y el dron allá afuera pitándome. Pi, pi, pi. Y yo tapando los huecos. Tapo el hueco del techo. nomás atravieso palos para que el dron no se me meta tan fácil. Sino que se tenga que estrellar y yo me dé tiempo como de volver a tapar. Tática. Entonces, al ver que la artillería volvió e insistió. Tomamos la decisión de, de que teníamos que movernos a la maraña. Díganos por favor de ese trofeo, ¿qué es esto? Este trofeo es un casco ruso. O coreano. Que, o, o, o norcoreano, claro. Este se lo quitamos. Este lo quitamos a, en, en el frente de batalla. Cuando mi dragoniante comandante eh, hizo un, un asalto. Ellos cayeron. Muchos, cayeron, de los conenos cayeron cualquier cantidad, póngale seis, siete. Ese día nosotros teníamos el poder y pues eso es un trofeo de guerra que le queda a la unidad pues, de, mí, de, de la 47, como prueba de, de los resultados que los colombianos eh, proporcionamos y tratamos con mucho esfuerzo de que sean bien. Gracias por uh, tu relato, amigo. Es, es impresionante and, y puedo, puedo, sentir, sent, puedo sentir tus emociones. Mm. Relato muy vivo. Gracias por tus hazañas, and, uh, por tu servicio y muchísimas gracias. Oh, gracias.